Já, Einar, hefðirðu getað hugsað betri byrjun á þessu úrslitadæmi? Nei, nei, það var, við komum fullt sjálfstraust í leikinn og ætluðum að selja okkur dýrt og, ætluðum að sækja sigur og koma okkur í 1-0 og, hérna, hann gekk, leikurinn var flottir í okkur og spilum vel, þannig að við getum verið mjög ánægð með kvöldið. Það fóru kannski svolítið krísi ykkur leiðina í þessu undanúrslit og kannski átti ekkit von á margir að þið myndu taka þetta svona vel. Hvaðan kemur þetta sjálfstraust? Já, við bara hefum að hafa trú okkur hérna vetur og hérna, það búið að ganga á ýmsu hjá okkur og, hérna, við bara orðið fyrir talsverum skakkaföllum og en núna erum við bara komið, bara eftir tíma og við vissum að við myndum skila fyrir njóstu genna og myndum bara byrja nýtt mót og búin að sjá það síðust ári hérna að hérna, liðin í fjórðarsæti eða þriðarsæti er ekkit endilega bara einhverjir, hérna, er ekki raular, þannig að við vorum bara ákveðin að sýna það. Og kannski menn með blóð á tönnunum eftir viðureignunar gegn Haukum fyrir vetur? Við vorum ekkert að hugsa um það, vorum ekkert að hugsa um hérna leikina, vildum bara vera vel klárir í 60 mínútur kvöld. Danni kominn inn í hópinn, er hann alveg klár eða? Já, hann fekk bara grænt ljós í morgun og, hérna, bara búin að taka tvær æfingar með okkur, þannig að hérna, hann er bara Þetta komið ljós. En án þess að ætla að taka neitt af hinni markmönnunum sem til dæmis stóðu sig vel annar í dag, þá er mikið liðstyrkur að fá Danna aftur inn. Engin spurning, hann er náttúrulega mínum mati að hann meittist í vetur, það var hann besti leikmaður í Íslandsmótsins. Þannig að vera með 20 bolta bara meðal þeir leik, hann er náttúrulega bara frábær karakter og flottur í hópinn. Hvað þarf að gera til þess að ná aftur svona úrslitum á 15 á heimavalli? Við þurfum að spila bara eins og í dag og jafnvel betur. Það er